Parse awe ku nan ta kere ku ta wega tin den parlamento. Koalishon a vosiferá kaba, minister ta lat. E preguntanan a wòrdu mandá tambe puntrando minister dikon e ta lat. Awor ta parse awor aki no, minister dal dos ròntji na rudia aki den òf kiko e tin ku hasi pidi nan sòl. El a mand'é skirbí, voorzitter, a teki skirbí, memorie van toelichting. Minister di Turismo a manda splika adelantá e rasonnan ku a wòrdu puntrá dikon e ta lat, pasobra nos ta hasi nos preguntanan, el a kontestá nan, pero bo no ta lesa. Bo no ta lesa, bo ta yega lat trabou ku meke meke na wowo, yega drenta despues ku reunion a kuminsá kasi un ora kaba, bo no ta lesa. Pero bo ke hunga politica ke minister si? Wel ban hunga politica anto, voorzitter. Pasobra e minister a manda bisa den e memorie van toelichting, halverwege maart 2020 is Aruba geconfronteerd met uitbraak van pandemie. Nos tur sa. Awor kiko e ta bisa tambe? E kos aki ta tin un enorm beslag Ariba e bestel i het wetgevingsapparaat. Nos tur sa den kuantu reunion nos a mira direktor di DWZ, den tur reunion ku Hulanda, pa Coho, den tur reunion nan tabat'ei akinan trahando mas ku ocho ora pa dia, kual ta nan schedule normal, overtime. Meskos pa e direktor di finansan, meskos pa tur ku ta yudando. Dus nan mester a pone un lista di prioridat. Awor, voorzitter, si acaso cu e minister aki lo a coy e fondo di TPF anto ba haci show cune, manera cu den pasado tabata e caso, nan sa bon, nan turismo, nan, nan minister di turismo tempo ey tabata haci drama cu e fondo di TPF, kico e minister di turismo haci? El a disatende cu e doorlopende kostennan. Esei el a hasi. I e pregunta ta pa e splika esei awe den detayes pa nos komprondé. Pasobra aparentemente no ta wòrdu lesá e preguntanan ku ta wòrdu kontestá dor e minister, voorzitter. Dus, ora aki den nan ku nan ke kuminsá un reunion, bèrdat ku e minister a manda bisa kaba ku e tabata robes i dikon e ta robes, hustifikando e kousa, bo ke hunga politika? Awèl, ban abri e tereno anto pa nos hasi wega di politika awe anto, voorzitter. Falta di seriedat. Paso ora un fondo manera di TPF ku tin di paga mama ku tatanan ku den pandemia ora ku hotel a dal sera mamanan ku tatanan man na kabes pasobra awor nan bisa si ban tira tur kos riba pandemia manera ku nan no ta rekonosé ku e pandemia tabata algo real ku hendenan a pèrdè kas pèrdè outo pèrdè trabou. Ku hendenan te ku awe ta kore kabes di gai pa pone pan riba mesa. Anto por awor ki bo ke bisa, no, minister bo mester a para tur kos, apesar ku bo no por a yega parlamento, apesar ku DWZ i otronan ta tin diferente trabou, para tur kos, no paga yu hende mas, laga nan muri di hamber mes, basta ku e kos aki bini. Anto ora mi ke bai na e profesornan di lei ku ta lesa artikel diesun na nan fabor. Tòg, nan ta lesa nan fabor. Awor nan a bin, nan kolega a bisa ku ta un kantaleta, pero e tabata un kantaleta di bèrdat. Pasobra tur lokual ku nan a trese, nan mes ta toka, nan mes ta baila, voorzitter. I mi ke pasa riba esei un rato asina, pasobra nan a papia di artikel artikel diesun, ku nan ke pone e minister bira perso personalmente responsabel pa tur esakinan. Pero e artíkulo ta splika, voorzitter, ku ta duna, ta brinda e oportunidat Ku e dienst por usa, foral ora aña ta habri, nan por usa un vier-twaalfde deel, dus un tersera parti, un kwart, pa kuminsá. Tambe ta sigui splika ku si akaso ku nan lo tin ku sigui usa di e fondo durante Kada kuartal nan tin bolbe por hasi oportunidatnan di por usa di e fondo. Awor, ora bo ta bin papia A, bin papia B tambe. Splika e hendenan ku ta skucha bo e parti ei tambe. No hasi politika ku un parti so pa bo purba di pinta na preto e minister awe manera ku tin kon masha robes ta bayendo ku minister a kohe plaka TPF pone den su kartera. No! E plaka bai pa doorlopende kostennan pa paga mama ku tata ku mester a kome durante di pandemia. Òf bo ta ta ke pra keda sin paga nan tambe?